Good morning, good morning. The sun is hot and that old clock is moving slow, and so am I. It's a beautiful morning. This is like molasses in wintertime, but it's July. I'm getting paid by the hour and older by the minute. My boss just pushed me over the limit. I'd like to call him some. Good morning na. Good morning na. Terindog na. Pour me something tall and strong. Make it a hurricane before I go insane. It's only 12:30, but I don't care. It's 5 o'clock somewhere. Good morning, Pilipinas! Mga Bicolano sa inyo partikan mundo. Welcome po sa inyong programa ang Morning Hirit sa DCGB. Sa programang ini, bawal ang kinit, bawal ang babloy, bawal ang borosot habang naka-Morning Hirit. Kasabay niya to sa Technical Department si Chief Ramir Tanay. Sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Sa luwas, kumpleto ang tropa kan Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta ang unya na pag-aaga. Good morning, Tabi sa Indogabos. Kasabay dyan si Angel Mostasa, Alarmario, Karen Ala, Joshua Bino, si Chief Jimmy Nazalita, si Jomar Bien, si Angel Garimalar Gainiya. Gari pa Manila ining 26, 27 o gari pa Tagaytay ini Gari pa Tagaytay ini si Angel. Gari grabe naman ang lakaw-lakaw na Angel. Ano? Gari ko naman. Gari naman ano ini? Gari naman tunayo naman. It's 5 o'clock somewhere. Good morning, Tabi sa Indogabos. It's 5 o'clock in the Philippines. Good morning, Tabi sa mga listeners natin sa bilog na mundo. Luzon, Visayas, Mindanao, Probinsya Canalbay, pon po dyan sa Primer Distrito, pon sa Tiwi hanggang Santo Domingo, pon po mga tugang sa Libon hanggang po sa Ginubatan, dyan po sa Kamalig hanggang sa Rapo-Rapo. Good morning po, Legazpi City. Ini ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, mga teachers. Good morning, Tabi, sa padabatang mga teachers. Good morning sa mga padabatang mga senior citizens and sa tuya tabing mga kasambahay. Good morning, Tabi, sa mga Mr. as in Mrs. Good morning, Tabi, sa mga trabahante sa pribado as in sa gobyerno. Good morning, Tabi, sa mga gabos-gabos na mga nagtatrabaho sa Edman Kabong Partikan Mundo. Sa programang ini, bawal ang kidit, bawal ang babloy, bawal ang borosot habang naka-morning hirit. Sabay-sabay. And pour me something tall and strong. Make it a hurricane before I go insane. It's only 12:30, but I don't care. It's 5 o'clock somewhere. Sisa daw makagibok ki jingle na para sa morning hirit kang kanta ko ini Sisa daw ang pwede mag-volunteer lamang nagibuan ki jingle ini na sa kuyang na-discovering music na magayon-gayon pag-aaga. Dapat pag-aaga makuwang kita, di ba? Dapat mag-relax ang pag-aaga, di ba? Dapat relax lang tayo in the morning. Uy, so mga may birthday ngunyan, happy birthday. Pwede po magpaabot mga tugang nin greeting sa tuyang numero. Magpaabot tabi sa 0928-777-5548. 0966-203-0034. Magandang morning, Ismail. God is good all the time. Sa tuya tabi ng mga kwan dyan, Sa tuya tabi dyan ng mga travelers o sa mga nakatutok tabi dyan sa 106.9 WGB. Good morning po, Tabaco City. Mga nakatutok sa 106.9 WGB, sooner, tabi, soon, may radyo kami dyan sa Syudad Canligao, Mabukas kami dyan sa Ligao City Radyo. Mga next year na gayon, Di pa kahit dalion. Mga next year na gayon, Alright. Bueno. We're way down yonder on the chatty. Oras na apararamo ng mga darakulang bareta. Hali po dyan sa luwas, buena manong bareta sa morning hirit. Mga baretang bareta. DCGB, Baretang Bareta. Baretang bareta in the morning. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M.
Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya po mga tugang ang report kasabay si Angel Mostaza. Good morning, Angel. Yes, good morning VP Henry. Good morning po sa tuyang mga paraan tabay. Mhm. Sa mga dugang tapapong bareta. Doon ka malaw ka, Angel, pala. Ngayon po. Ngayong araw, Bareta. banggi o aga? Ngunyan po VP, nasa BIA na ako. Ah, Maripot talaga? lang, VP. Oo. Po. Apo. Mag-ingat na baka malula ka na, pwede bukasan ang pintuan kang bintana kang eroplano, ha? Baka masabi ka yan, yung ka sa auto lang kan mobile kan DCGB. Ere, yun ang sukari ba mo dyan? Padigdi pa lang po VP. Ah, wow, okay, good. Ingat, ha? Tagaytay yun, di ba? Yes po VP. Tagaytay? Apo, Hanggang Yes, no po. rin ito? hanggang Friday po. Hanggang Friday? O expected na Sabado yaong kadigya? Apo, Yang kaan ba ka naman luminog ka Lunes, may jet lag nga po ako. ano yan VP Henry? O sige, good luck sa seminar nindo, ha? Sa Tagaytay Yes, yun, po. di ba? Tagaytay City? Yes po. Tagaytay Apo. City, alright. Sige, ingat, tabi Angel Mostaza, go ahead. Salamat tabi VP Henry Masada sa mga dugang bareta. Okay, sige, go. Mhm. Estado VP Henry, ang sarong lalaki na residente kan baka kay Albay, Mm. matapos na magkuha ininin police clearance Oo. sa Legazpi City Police Station alagad kan Pig Valley date duman VP Henry sa computer Mm. na pigagamit sa PNP ang identity kay ni duman na susog na, Na? nahahampang ini sa 2 puntos Nin? nin kasong nawara nin pig rekomendar na piyansa na kung saan na ang krimen ang nakomitir pa VP Henry sa 13 Martires, Cavite. Oho. Mm. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Domingo Tapal Jr. and Acting Civil Police kan Legazpi PNP na ang mga Class A municipality as in city po palan VP Henry Mm. sa National Legazpi kaapod na National Police Clearance System kung Iyo baga, nakakonektan Interconnected na sa Gabos. Pag klinik ang pangaran mo diyan, buong Pilipinas, may nahilingan kun haing kun ang record mo. Opo, kasi dahilan VP Henry, konektado man ini VP Henry sa database ka Yes. Mhm. Kaya- Okay. kung ana sarong persona an may na kumitir na krimen as in kung may isip yung kaso. Oho. Sinabi ni Tapero na posible pa VP Henry digdi sa probinsya kan Albay, mas dakol pa sindang maradakop sa Legazpi PNP dahilan ta itong mga harali sa iba-ibang mga munisipyo Mm. ana nagkaan personal sa indang hepatura tanganing magkuangan ini police clearance is either kung gagamitan nga ini sa pag-apply nin trabaho, dokumento Mhm. niya kung kaya nga pigala umaninda na sa mga masunod pa ngayang mga aldaw, mas dakol pa ngayang mga personang may tiga kahambang nakasuan matatakma ninda dyan Oo. dahil sa tabang man nga ni VP Henry ka nasabing advance system Oo. na tigagamit nindangon yan. Oh, kaya para day madakop kung may kaso ka, may mga warrant of arrest ka, tabi Day ka gigibuhon mo dahil ka magkuha ang police clearance. Dahil ka magkuha ang police clearance. Lalo Yes na po. ang requirement baga sa police clearance, iba barangay clearance, tama? Yes po. Pag makuha VP. kang police clearance, kay pan mo ki barangay clearance. Pag makuha ka ki NBI clearance, paghali mong barangay clearance, madawang ka sa police, requirement ang police clearance sa NBI clearance, bago? Yes po. Kaya ang Opo. gigibuhon mo, kung may kaso ka, dahil ka nanggan magkuha ki police clearance, na madadakop ka. Oo. Pati nga ni VP Henry itong sa mga may mga subpoena po baga. Yan, sa rupa yan. Oo. Natitrace pa duman yan VP. Yes, exacto yan. Mhm. Kaya, yan, VP Henry, 2 counts of rape case. Oo. Kung wala ni Pagkarnin yan sa itong so nakumitir. Mm. Kaya ning sa na residente ka na Oo. kakakay. Yeah, okay. Yes, VP Mhm. Henry, ang mga dugang pa pong informasyon haligi sa luwas si Angel Mustaza, DCG. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. 5:24 na. Ang lalaking hindi inuumaga. Tas-tasan do tabi, Chief Ramiro. Medyo nagsusuriyaw ako, ha. Tas-tasan do tabi. Garo high pitch. Yan. Okay na yan, ha. Medyo halang ka ang boses ko, ha. Dapat relax lang kita. Taba ka. Okay, aba ako magparakuha ng yan. Magpara high pitch ta. Si Aning natutod ka na malambing ka. always at your Pagtod ka bagang halang ka pero yung boses mo. Maski lambing yan. Ang pagdangog kang kauron mo, garo dagit ka. Kaya dapat, Chief Ramir,
Yo tabi ang sekreto, Chef Ramir, ha? Kamo, Pagtag-ukod-ukod ka, Chef Ramir, tabi. Alright. tawag kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Duwang kita mga tugang kay Karen Ala, aramon tadaw ang mga bit-bit man na bareta ni Karen. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Ngunyan pong pagkaaga. Ano ngunyan na aldaw? Miyerkules na ngunyan na do. Tama, Chief Ramir. Miyerkules na ngunyan na. Makaskaso ng simana. Ha? Makaskaso ng simana. Adi, grabe. Oh, anyway, tabi 26 na pala ngunyan na. Aramon tadawon mga istorya in the morning. Kasabay mga tugang an Karen Alan kan Bugtong Legazpi City. For the very first time. Karen, kamin Karen. Good morning, Smith Henry. Nagets ko tulo sa tugtog. Aw, ako na kung sinabi. Gabi man na pagkatagbo. Kung sinabi ang apod kan coincidence. Naka-playlist palan. Ano? Naka-playlist palan sa kuya. Naka-playlist din sa iyo. Gusto mong dagugong giraray? That's enough. Gusto mong dagugong giraray? Alam ka, para mag-ugma ka ngayon. You are mine. Ay, ganun kalampas eh. Hindi ko kabisada ang music na yun eh. Alata. Magaling na. Ito. Okay. Mogma ka? Always. Happy ka? Always. Oh. Ang sunod pala na word, oh. Alright, go! Yes, VP Henry. Tig-amyan daran ngunyan kan Committee on Senior Citizen kan Sanggunian Pandalawigan kan Albay. An existidong ordinansa sa probinsya kan Albay sa pagtauning insentibo sa mga nonagenarian asin centenarya na mga senior citizens sa probinsya basado sa propesong pagbabago sa ordinansa. Kan chairperson kan komitiba na si 2nd District Board Member Glenn Casulya. Mauot amyendaran kan komitiba ang insentibo sa mga centenarian o itong mga senior na nakaantos nin edad na 100 years old. Kung saan itataas na sa 50,000 pesos ang insentibo kan mga ini. Imbis na 30,000 pesos, kanto ni nalikod na taon. Mantang ining mga nonagenarians na edad 90 sagkud 94, mantinido, 10,000 pesos ang mariresibi. As in, another 10,000 na sana. Sa 95 anyos, sagkud 99. Hal iyan, sa gobyerno probinsyal kan Albay. Suportado man iyan kan sanggunian. Halagad ipinag-rekomendar mo na kan Committee on Budget and Appropriation sa komitiba na maghagad ng Certificate of Availability of Funds sa Budget Office. Panganing pasigurohon kung kayang makakomitir kan probinsya sa siring kaining amendment o pagbabago sa pondo o insentibo kan ordinansa, lalo't kung matatandaan bagatab i-determinate. Tapos na sa budget hearing kan Kapitolyo, kanya kaagis na ng simana, asin ang inaprobara na pondo digdi, 10 million pesos na alokasyon sa mga nonagenarian na sinabi man ni Board Member Casulya na kulang pa ang 10 million sa halos tigkakalkulong sa naribulabing mga mabibenefisyara na senior, kaya kay puwanin additional na 8.3 million pesos digdi. Kanganing maging 18.3 million pesos ang alokasyon digdi. Mientras tanto, kung ini maaprobaran mo niya na taon, paglawag tulos kan Enero, ang target na mapuna ng implementasyon
depende sa magiging available pondo kan probinsya Oo. para sa mga masaswerteng senior citizen na Yes. nakabot sa siring na edad. Okay. Igwasin na ki database kung pirang mga senior citizen ang beneficiary kayan sa Albay? Actually, depende. Para ma-estimate kung pira sa budget? Susugduman sa budget hearing, halos 1,000 labi depende. 1,000. Okay. Aron kay ni. Pira so edad kan tatawanan ki 50,000 pira? 90? 100. Bako 90? Sabi mo Ang nun na 90. ginayan. Ang 90 to 94 years of age, Oo. 10,000 pesos. Okay. Okay. 95 to 99 years of age, kan nakaagi baga, ang alam ko, 20,000 pesos ini, Oo. ibinaba sa 10,000. Okay. Tapos? Ngunyan, ang centenarian o 100 years of age, gigibuho ng 50,000 Ayan, okay, pesos. okay. Clarification from the chair. Ang national, igwaki from 80, 85, 90, 95. Gismil ito, di ba? Gismil ito. Ano ini? Additional ini duman sa national na sa national program na pigataw kan DSWD? David Henry, actually, liminaw man iyan sa budget hearing, Dagdag. na localized ini, Oo. sa Albay Mansan ini, Ano? guided baga ini, ini, kan provincial ordinance, para dyan, O nya, dagdag ini duman sa national. bako man, halik mismo sa pundukan probinsya. Alat ko na. Ako ngaya senior ako, adi. Pag 90 ko ako ki 10,000 ba ya ito pading marano? 10 ito adi, 10,000. DSWD yan. Buda pag 100 ko akong 100,000 tama. Ikiklim ko ito sa DSWD. Gusto sabihin, sa probinsya may kukubrahon man ako, tama? Aha. Ayan. Igwa siyang dagdag na benepisyo. Yes, depende. Yan. Separado siya, separate benefits hali sa national, may separate benefits man hali sa probinsya. Yes, Kung sabihin, depende pag naman. nag-100 ka, makuha kang 50 sa probinsya, makuha ka kisang gato sa DSWD. Pag nag-95 ka pira, pag nag-90, 10,000. 10,000. Kung sabihin, kung nagwa ka sa DSWD ng 10,000, maklaim ka man sa probinsya ka 10,000. Yes, depende. Pero kung sabi mo, 90 to 95, niya po kang ang edad mo 93, kay puhan o eksaktong age dapat? Iyo, tama magata. 90 to 94 nani. O pwede ka magkuha? Alam mo nga, pag edad ko ngayang 93, sige sa nang kubra ko kaan palan? Aha. Every year? Sa probinsya, sa provinces man tanan. Kaya sa gusto sabihin, natasuntak yung salbatana ka. Gusto sabihin, pag maklim ako 90, pareho ka na sa DSWD. Aha. Di ba? Bako na every year ngayon, 90 to 95, maklim ka kada taon, di ba? Saro ba sa nang best? Okay, yun. Di at least, ikaw lamang kidagdag na kaugmahan ang mga senior citizen ta, tama? Opo. Okay, sige. Kaya, sabi pa nga ni, kaituan ki additional na 8.3 million pesos digdi. Oo. Pangani na maging 18.3 million. So, allocation para digdi. Okay po, kayang-kaya ang kang probinsya. Para kay i-charge mo sa kwari? Iyo subig Di sabi ba man lang sa duman. kwari? Kada kul kang kwari, di ba mo lang i-charge yan? Kaya Iyo. dapat nga ni na sabi duman, mapatusukan na tax collection or revenue sa kwari. Oo, Pangani na mabilipisyara ng GAD, social pension. Okay, basta maray ang pagkakuakan mga volcanic debris dyan, okay ang quarry operation ta. Yo. Opo. Okay, sige. Ay, babantayan ka na development kan istorya bigayan sa sanggunian panlalawigan ng Albay. Okay. Karan ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa Luwas, 5:35 nanin morning. Report, hali man dyan sa Luwas. Kasabay si Padingal Armario. Good morning, Padingal. Bagay mo man ang background natin. Tigbarangay-bagay man sa edad. Diba? Siyanta,
Ano? Subanggi pati kampang ko so Ah. mga opisyalis kan federasyon. Yan. Kaya good morning sa inda. Kaya dapat, kung ano ang reporter, yun man ang dapat ang music niya. Dagulon wala federasyon. Dagulon ng balansinda. Urugbaon baga ang mga sa totoo lang, urugbaon ako sa mga senior citizen baga. Kaya nga ko na ako mayaman, ang mga seniors pag nagbe-birthday, gani gusto ko pag sisingi may birthday na may edad na, gusto na ko magpara-attend din sa mga birthday kung may mga edad na. Di ba? Tapos tugtugan mo sabi ka na lang ko sa barangay, Satcha. Atcha. Tapos bugi. Tapos sa mga hindi peregrina. Tugtugan mo Satcha. Again. Okay. Sige, Sige, go. May dakulang responsibilidad ang liga kan mga barangay para sa implementasyon kan anti-plastic ordinance digdi partikular sa Legazpi City. Nagluwas yan sa meeting ni City Councilor Alan Ranyola bilang chairman kan Committee on Trade and Commerce sa iyang resolusyon na nagpapagiramdom sa mga negosyante na bawal maggamit ng plastic. Base yan sa aprobadong provincial ordinance kan Albay. Panahon pa kayo ni dating board member Arnold Embestro na siya nagpasarkayan na dapat sanang adaptaron man ini digdi sa Legazpi City bilang component city. Tama, dapat lang sayang kayan. Sayang nagluwas sa meeting na apuera kan mga negosyante, may dakulang papel man digdi ang liga kan mga barangay dahil Dapat iguan lang. Legazpi Tama. nin Solid Waste Management Ordinance. Nakapalaman naman sa Solid Waste Management Ordinance na ang mga barangay may kanya-kanya dapat na MRF o ining Material Recovery Facility na dapat ang basura, separado ang mga nabubulok, hindi nabubulok, mga junk, siring man ang plastic. Discourage na ang publiko na magpalagamit ng plastic. Dapat. Alagad dahil man nangyayari ni dahil may mga negosyante man ng plastic na nagpapabakal. Yeah. Kay puwan na sa nadigdi, ma-regulate ni, ma-disiplina ang mga tao, lalo na sa barangay. Kaya dakulaon na maray ang papel kan liga kan mga barangay para sa pagbagiromdom sa indang mga residents. Di pa de, kung ako lang ang masusunod, implementar ko ang anti-plastic ordinance na practice tanang kampanon ni Governor Salceda eh. Nagkasaraod na kita ka ito na may dara kitang laugan, nagabakal na kitang isira na may dara kitang laugan. Dapat iyan ma-localize o kung bako ma-implementar sa buong Albayan. Sayang kaya na ordinance yan. Iyon na nga ni. Sayangon ka yan. Magayon nun, iyan na naisipan ni kinatawan Embestro ka ito, come term ni Governor Joey Salceda. Totoo yan. Kaya yun man yan ang reiterate niya ni City Councilor Alan Ranyola. Nagarin nalilingawan na. Lalo mga negosyante, magyang ganda sa on. Plastic na naman Nanggad. yan, tiga paratosan. Oo. Lalo Totoo. na sa mga establishmento de negosyo na dapat ma-implementar yan. Lalong-lalo naman sa barangay Yes. na dapat madisiplina ang tao. Maglakaw-lakaw ka dyan sa luwas, masabat mo plastic. Ay, yung dipisilo na yan, ma-implement ko ng masabat mo plastic. Okay, sige. Lalo kung barkada mo. Plastic ko na. Okay. Anyway, tabi pa din. Yan ang bongkara sa informasyon. Digdi sa Southern Pagkan Legazpi, nag-brown out na naman. Agang-aga. Ano Mario? Salamat, Paringal. Magayon na rin. Ang mga teachers na mga medyo may edad na aramang kantang bailing ini. Sabi kang nadango ko, Satsa. Gari ka man sana so, lidera pluso kang nakapamadahon ka baga. Sa mga
mga Mr. and Mrs. Bagamabay, nakabukliso na maray, nakapamadahon, ansa pa yun inda mga tugang, ang brand kan pamada, honeymoon. Honeymoon ang brand kan pamada, kung bako likunti. Kuda, so, nakapulbuhon ka baga. Kuda ang kilikili mo, mga tugang, nakakuskos ka ki mga sampulong suwa. Tama. Tama o sala. Tama nga yan o yung pigi-tatara mo. Tama nga yan o yan sa imo nga yung pigi-sabi. Di ba? O dahil ka magpargagasto kid deodorant na mahal nonon. Kusko sa ang kisawa. The best yan. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Headlines ngayon. Mamaya pang detalye ng mga balitang ito. Kasama si News Director Mar de la Cruz. Live. Hali po sa newsroom kan DCGB. Good morning, Pading Mar. Good morning, Pipi. Good morning sa mga tabantabay. Ilocos Norte Representative Sandro Marcos. Ibinulgar ni dating Congressman Saldico Na? igwaman in 50 billion pesos na budget insertion. Salbatana. May 50 billion man si Congresswoman Sandro Marcos. Congressman Iguama. So aki kang presidente mismo Iyo. 50 billion budget insertion. Kan 2025 na dito nun sa iya. Oh, nata. Sabi na kami kontraktista ta. Bigagat na 50 billion. Dahil na taparan. Kulang ki 8 billion. Oho. Sabi na ni Presidential San. Oh. Ipatangkas ta ka ngaya. Sa budget Appropriations. as chairman committee on budget and appropriations. Appropriations. Oo. Tapos kasuhan ta ka ngaya. Oo. Nako. Pero, ang sabi man ni House Majority Leader Sandro Marcos, Ano? dahil ngayon katotohanan ng mga aligasyon ni former Bicol Congressman Saldico, siya na ngayon ngunyan ang bagong kuro ng DDS. Okay. Natamay na ko to. Na ang katuyon ngaya, Ano ba yan? ratakan ang administrasyon, tapos i-destabilisar. Ano ba yan? Kasi nagtitindihan mga dalaga. Nagitindihan mga akusasyon na di. O, di na. Oho. Ano da yan? Ang sabi ni BP Sara, ready siya Na? na magtuko ng presidente Oh? pag nagdimitir si Presidente Marcos. Oh, okay. Iibahan niya daw si Presidente Marcos magpa-drug test. Oh, come on. Iyak. Malinaw na ang picture. Malinaw na. Gosh. Nag-glowing na di. Malinaw na ang picture. Nag-glowing, nagari. Oo. Sana, dahil mag-resign na siya. Kung baga sa mga kawat kayo ka mga ati na sulilubog baga sa tubig. Yeah. Oh, Minalawa sa drawing dumaan. Oh, gari naramdaman ko sa panahon ni Erap muna ni panahon ni GMA kayo ito. Oo. Di ba, busy si GMA, presidente si Erap. Yeah, batangon yan. Gari naramdaman ko Batangon yan. Oo. Ikukonektar na sina GMA. Mula sa mga sinadetensor na tigsusurugana da si PBBM. Utas si defensor baga, sige naman ang pa-interview. Oo. Adi, may defensor. GMA boy baga ini. Iyo, Oh, di ba? Ay, nako. Ayos. Maghanda kitang mga Pilipino. Maghanda tayo sa darating na umaga. Hintayin natin kung ano mangyari sa November 30. Ano daw, adi? Oo. Nako, bata ko, may hula ako pa di. Bata ang ula mo, di nagsasalto. Ata na nga ni, basta may hihulaan ako, nangyari. Adi, di ba? Okay. Alright, Senator Santo, DOJ, Undersecretary Jojo Cadiz Jr., imbestigaran nga yakon may makusog na basyan ang sahot sa flood control scam sigon sa Malacanang. Ini si Jojo Cadiz. Yun si pigturo ni Congressman Saldico Na bagman ni Presidente Marcos. Okay. Iyo ngayon iso magdadarakan para sa iya. Oh, dakulon pigdara niya palan. Magabaton dakulon ba ito? Ay, may harong bagang pinabakal. May hinat ayo adi.
Doon tatambak ko na di. Nya. Oh. Alright. Understand to, investigasyon sa mga pahayag ni dating ako Bicol Representative Saldico at in dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, Aha. manangod sa budget and sessions and kickbacks, itinulong sa Kamara de Representantes. Sa iba pa din ng mga impormasyon, DOJ Undersecretary Jojo Cadiz, dahil pamanpig investigaran kan DOJ, sigun kay Justice Acting Secretary Frederick Bida, Nata pa lang tadi sa tarong press investigaran yan. conference. Nata pa lang. Pako ninda ini sakop. Nata. Ang mga nag-investigar ngayon kan mga empleyado ng gobyerno, mga opisyalis, ombudsman. Nata tayo pipaapod yan kang ICI, budak kang Day pa man, Blue Ribbon Committee baga. maaraman tayo kung ipapara po din eh. Nata tayo pipaapod yan. Dili Dahil magayon. yan, hindi si Jojo Cadiz naka on leave. Oh, pwede siyang tumugaw, pwedeng dai. Oho. Magpahimutik man sana siya o ano. Nata pa lang tayo investigaran yan, ano? Baka ipapunta, aram mo, bago po masikaswapong pa sa Kaswapon pa man sana pa. No. Atabon pa man, atabon pa. Kasapon pa man sana na-mention sa pangaran. Okay. Alright. Sa iba pa digdi, DFA, dahil pang na-receive na kumpirmasyon sa biglasabing pag-aresto kay dating presidential spokesman Harry Roque. Sabi man ni Harry Roque sa Facebook, Oy, hindi ako na-aresto. Nandun pa. Actually, may biyay pa nga ako. May ano? Papunta pa ako ng Vienna. Nasa Vienna? Mapasiring dahil sa Vienna. Okay. Ang sabi man kan DFA, uda kan di pamilya dapat magbiyahe siya. Kansilado ng pasaporte niya. Yun eh. Ang sabi man ni Roque, tinisting ko ngaya. Inapot ko pa ngaya kung kansilado ng passport ko. Dahil pa man ngaya nagkagana pa. Saka ngaya, may diretso pa ngaya kung magkunyan. Makaulokon kita di. May diretso ngaya kung mag-aapila. Dahil pa ngaya ito final. Okay. Okay. Abogado, adi. Mga abogado. Mga abogado. International lawyer ba kayo ni? Iyo. Basta, sabi kan DFA, ang mga embahada ngayon kang Pilipinas, handa na magtabang sa mga masuko. Ganyan. Okay. Alright. Presidente Bongbong Marcos, ipinahayag na teknolohiya ang labi sa paglaban sa plastic pollution. Iyan. So far, 1.44 trillion pesos sa DepEd budget para sa 2026. Suportado ka ng Senado. Iyan. Okay, so far, BP, ang mga headlines niya na pagkaaga, ato dyan kang BYS Enterprises, harapan sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldo dyan sa Oro sa Tigas City basta radyo. I-PYC niyan, tutuwa sabing konektada kung maski na include. From your space, ini po si Mardila. Good morning. Thank you pa rin, Mars, sa mga headlines in the morning. Gigot pa ako pagkadang Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. So mga headline ni Pading Man, baka gutom, maguyugon mo mga pangyaring ito kung mga anakusasyon ng mga magabato na di. Lalo, bata na dara ako, napanlingaw ako, biskwit ko pala na dara, humil. Malat kitang lasiti ka ini. So panghapin ko pala nga na aga, binukasan ko sa biskwit, humil, salbatana. Nasabi, pag humilda, expired na yan. Diba? Bali, okay lang. I-digest ang maraya ng mga pangyaring yan. Mga tugang sa tuya tabi na palibot. Sige daw, sandali lang mga pag-iriba. Tawagan muna natin ang Pag-asa sa lagay ng panahon ngayong pong araw na ito. Baka lamang siguro si Kwan lampas na, no? Si Verbina, di ba? Lampas na yon. Gari maray na ang panahon mo niyan. Nagtangad ako kasubago ng mga 4:45 mga tugang sa kalangitan. Igwan na pa akong nahihiling na kwan. Igwan na akong nahihiling na may nahiling na ako na mga stars, May nahiling na akong mga bituin na mga maningning na mga bituin. Yan, ha. Kaya gari, okay na ngun yan. Okay na ngun yan. Nagmaong na nga na ako. Tangan niya ako, gari. Di naman ngun yan mauran. Good morning, amigo. Jim? Yes po. Good morning, amigo.
ano na, amigo? Kamusta na ang duty dyan, Pirmi? Ika, si Melvin, si Ariel? Kamusta nang tulad pasuro sa rally na pagkaaga? Timingan perming aga ang duty. Minsan si amiga mo. Oh. Pirmi, nas ka mong tulad ng timingan ko pagkaaga? Okay, pwede. Ma-request kami, BP, na mapanghapon na sana kami para si amiga mo na sana mag-aga. Pinig ba nagkitang-kitang anibusing mo dyan? Sarawa yun nga. Okay. Sige, Migo. Go ahead, Tabi, sa latest forecast, ha? Po marahay na aga sa mga paraang tabay para po sa weather forecast digdi sa Bicol, as in digdi sa bagyo na nasa loob ng Giraray-kan sa tuyang area of responsibility. Kaso bagong aga, alas 4 ning aga, ang bagyong si Verbena padagos man na nagkukusog, as in padagos na naghiro papasiring digdi sa direksyon kan Sulnupan, Norte Sulnupan. Nasa iyang lokasyon kasubagong alas 4 nin aga, nasa 130 kilometers west kang Coron, Palawan. As in sa iyang maximum sustained winds nasa 85 kilometers per hour, as in pagbugso kang Duros o Gastenes nasa 105 kilometers per hour. Ini may rekas na 25 kilometer per hour, as in kung mapadagosan sa iyang presenteng paghiro, as in direksyon posibleng nasa 405 kilometers west ng Coron, Palawan na ini sa masunod na 12 oras, as in piglalauman man na maluwas ka na sa tuyang area of responsibility sa agang hapon. So sa ngunyan, BP, wala naman nakitang nakabanderang tropical cyclone wind signal digdi sa Kabicolan, as in laumantaan mas marahay na panahon sa maghapon, apara na sana duman sa mga birigla ang pag-uran na kung minsan may kaibang pagkikilat, as in pagdaguldol, dara po iyan kang mga localized thunderstorm na pigtataramda. As in ining shear line an padagos man na nakaka-apektar duman sa eastern section kang northern as in central Luzon, mantang so northeast monsoon o amihan, apektado man kay ni ang northern as in central Luzon. Digdi manggiraray sa Bicol an sa tuyang temperatura sa maghapon pinakahababa na sa 25 degrees Celsius, as in pinakahalangkaw posibleng umabot yan sundong 32 degrees Celsius, as in ang mga kadagatan sa Kabicolan piglalao mantang magiging moderato sa sa kung minsan maalon, kaya ingat manggiraray lalong lalo na so nagagaramit sa radit na bangka. So yan lang po muna, BP, ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po dito sa Pag-asa DOST Legazpi. Jaime Bordales po sa Liwat Marhay na aga. Hello, amigo. Ano ang expected tang sitwasyon kang panahon ngunyan sa Bicol? Taga rin nakahiling na akong mga bituon ka sa bagong aga. Dira kita maoran, ano? Ta-lifted naman nga na suspension kan face-to-face classes ngunyan alaw. Yes, BP. So mas marhay na panahon ng lauman tangon yan sa maghapon. Pero may mga chances manggiraray sa mga birigda ang pag-uran. Hindi man ito na adoy. Mga less than 1 hour man sa nai. Ayun. So medyo okay na, improving weather na kita ngunyan na di? Yes, BP. Okay. O dahil bali tabi, Jim, maski dahil na siya mag-duting agay, pag taga-kumusta mo na lang ako, ha? Okay na itong schedule na yan, tabi, ha? Walang problema. Iyo. Ako ba sa imo? Okay. Sige, Migo. Salamat. Bye-bye. Welcome. Welcome. Bye-bye. Thank you so much, Jaime Bordales. Sa kamugdakan kang panahon, mga tugang hali po dyan sa Pag-asa. Lifted naman baga ang suspension kan face-to-face classes ngunyan. Kaya may ilaw. May klase na po, mga tugang sa face-to-face. Ang ngunyan tabing aldaw ta, maray na po ang panahon ta. Sabi kan Pag-asa. Mientras tanto, Jimmy Nasalita, may dagdag na report. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, nag-ooperate na ang brand new Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital sa Barangay Tuburan, kan Syudad kan Ligao.
asin ibinalyo na sa bagong building gabos na mga pasyente, mga pasilidad, mga empleados dumana sa bago ta BBP. Kasod may sinagibuan soft opening pinanginutan mismo ni Gobernador Noel Rosal, mga miyembros kansang Guniang Panlalawigan sa pamamayuman ni Vice Governor Diday Ko, mga department heads, presente man mga opisyalis kan LGU Ligaw sa pamamayo ni Mayor Nando Gonzales, asin iba pang mga alkalde kan third district, iyo ang yaraon sa nasabing soft opening. Ang ospital maaliwalas asin malinig, may wason na ospital kanalbay kung saan sa minsay kan gobernador ang total na kantidad kini 1.2 bilyones pesos. Ang operational pa sana iyo ang first and second floor 200 bed capacity, mantang ang third and fourth floor ongoing pa ang mga finishing touches, and pag natapos na ini baka maka-accommodate na nin about 450 na mga pasyente. Dahil nalingawan kan gobernador ang mga former governors na nag-isip, nagplano na may tindugan ospital sagod na sa presenting turno niya na realisar ang operasyon kaini. Nabanggit sinda gobernador, former governor Al Francis Bichara, former governor Grex Lagman, and former governor Glendaong Bungao sa sayang pagpapasalamat and an instruction niya sa mga empleyado serve with passion sa mga pasyente. Sa ultimo parte kan mensahe kan gobernador Ugaring, may namalisyan kita may doon asin may halong warning ang gobernador sa mga department heads bako gustong sabiyon na inapprove na daag kansang Guniang Panlalawigan ang budget, ang gustong sabihon pundo na ninda sa mga departamento ang nasabing aprobadong budget sa daing perception ini and babaguhon niya ini sa mga maabot na aldaw. Imo-monitor niya ang bagay nini kung saan gabos na may kinaraman sa budget per department dapat isikan gobernador urog na pag-abot sa mga bagay na mga babakalon bako department heads ang masusunod dapat isi asin maagi ini sa gobernador. Dangugunta ang ultimong parte kan mga mensahe kan gobernador kaso Udma. Before the year end, ang proseso lawan sa karong kahiman kami. Dito po ang budget sa department kapuyan o sa department. Sana ang proseso sa pag-gobyerno ang bakuna ng mga department pinaprobahan sa budget ng mga sanggunian dahil budget niya, no? Pinaprobahan niya sa sanggunian because they have the first and confidence to the leadership, di ba? Bakit mo yung pinili mo? Ganun ba sa sanggunian? Bago yung mga pananagunan? Kaya I'm warning all the departments maaprobahan mga sanggunian ako ito budget niya o kontrolong mo yan. Dahil ito mo yung mga pila yung mga sugo dapat makikita mo sa okay? Para matapos ay parang sa piso ang sasaya. May warning sa mga department head. Yes. Nasa saladaan na governance sa probinsya ni Nalbay pag-abot sa mga department heads kaya imimit da niya ini forever and year end. Okay. Yan BBP yan sa tuya mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, Joshua Bino may dagdag man na istorya. Good morning Joshua. Good morning BP. Good morning. Sa mga paraan tama. Nagnyatong bareta, nagkapirang simanang pinagprepararan. Asin ngunyan, handang-handa na tabi BP Henry, ang Department of Environment and Natural Resources o kaya DENR digdi sa Bicol Region para sa sarong dakula mahiwas na aktibidad na mapuon ngunyan na aldaw sundo sa aga ang venue sa Oriental Hotel digdi sa Legazpi City. Ang aktibidad na initabi BP Henry, iyo ang may kinaraman sa National Summit on Climate and Disaster Emergency in the Philippines. Kung sa insusog sa impormasyon,
na ipinabot sa DCGB News ni Madam Ansi Lawenco ang tagapagtaram kan nasabi ng ahensya ang aktibidad na NBP Henry iyo ang partnership sa tahaw kan DENR sharing man kan Climate Change Commission o kaya CCC katuwang ang League of Local Climate Change Adaptation and Disaster Risk Reduction o kaya LCCAD tangani ng mabilog ining nasabi ng National Summit sumapon nga ni nangon yung aldaw November 26 hanggang sa aga November 27, 2025. Ang duwang aldaw na aktibidad iyo ang may tema towards anticipatory and responsive national and local climate investment kung saan ang mayor na katuyuhan kan aktibidad na ini iyo ang matakusog ang kolaborasyon asin pagtatarabangan sa tahaw kan mga national asin local government unit katuwang ang private sector, civil society, sharing man ang academe para makapag umabilog, marealisar ang mas resilient asin climate adaptive na nasyon sa DBP Henry. Sa duwang aldaw na aktibidad, igwanin mga plenary session, may mga panel discussion, may mga side events sa DBP Henry na unfocused, may kinaaraman sa financing, sustainable climate investment, disaster risk financing, sharing man multi-sectoral collaboration sa DBP. Darakulang mga personalidad na tigalaoma na maabot sa tuya digdi sa Legazpi City para sa duwang aldaw na aktibidad sa DBP Henry. Nasa po mas o menos 300 na mga delegado hali sa manlain-lain na probinsya, asin munisipyo, asin syudad sa bilog na nasyon. Ang maabot sa tuya sa DBP Henry digdi sa Legazpi City na iyo ang magiging participantes ka na nasabi ng aktibidad. Sharing man, may mga ipapaabot na mensahe si Presidente Bongbong Marcos sa DBP Henry, keynote address si former Congressman Joey Sarte Salceda. May topic, legislative priorities and the climate resilience agenda of the 20th Congress. Ang madiscuss kayan si Senador Sherwin Gatchalian sa DBP Henry bilang chairperson kan Finance Committee kan sa tuyang Senado. Hearing man, may discussion si Congressman Brian Daniel Paul Yamansares. DBP Henry ang congressman kan FTJ Panday Bayanihan na iyo ang vice chairperson kan Appropriations Committee. May iba pang mga bisita si Secretary Arsenio Balisacan kan Department of Economy, Planning and Development o kaya kan DepDev. Secretary Ralph Recto may discussion sa DBP Henry at Matindan mga bisita, no? Mga darakulang individual, VIPs, at mga bisita sa DBP Henry sa duwang aldaw na aktibidad din Kaya talagang haloy mo na yung pinagprepararan ka na DNR Bicol sa DBP Henry. Pero sa katuyuhan ka na aktibidad, makabilog din kumbaga draft ng mga pulisiya na pwedeng ma-implementar sa irarang DBP Henry kan liderato o administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. May kinaraman ni DBP Henry sa kumbaga resiliency sa climate change. Okay. So yan tabi DBP Henry na aktibidad na mangyayari ngunyan na pagkaaga, sundo iyan sa o mangyayari ngunyan aldaw, sundo iyan sa aga. Yes. Good. Congratulations, Dinar. Good luck, ha? Good luck. So yan tabi yan man digdi palaan si Mr. Mahar Lagmay sa DBP Henry ang Executive Director kan Project NOAA. So mga darakulang personalidad. So anyway, DBP, yan ang initial niya tong informasyon na tututukan man niya to duwang aldaw yan na aktibidad. Kaya mga kasiboy sa mobil, Josh Mobino. Salamat, Joshua, sa report. Good morning kay Sir Arnold Rolcha. Good morning, Tabi Amigo. Kanan tunay, ha? Sir Arnold Rolcha, good morning. At saka good morning kay Pading Jess Liaga. Pading Jess, maray na aga, Tabi.
Si Pading Ray Romero, sabi niya, huwag kang magagalit dahil nagsisigawan ng masama. Huwag magagalit dahil sa nagsisigawa ng masama. Ni manibugho sa mga gumagawa ng kabuktutan sapagkat tulad ng damo ay madali silang malalanta at gaya ng lunti ang halaman ay maluluoy. Manalig ka sa Panginoon at gumawa ng mabuti at makatahan ka sa lupa at magtamasa ng kapanatagan. Amen. Salmo 36:1-3. Yan. Good morning, Tabi Pading Ray. Good morning kay Busing Leonito Gaviria. Jomar Bien, may dagdag man na Bareta. Good morning, Jomar. Come in. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga paraan tambay. Duwa ang arestado sa Banwaan kan Santo Domingo dahilan sa pagpabakal kan illegal na sigarilyo. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Police Major Roderick Bino, Chief of Police kan Santo Domingo. Sinabi ni Bino na kanakaaging aldaw nakipagkoordinar sa sainda ang Regional Maritime Unit 5 Special Operation Teams kasabay ang Albay Maritime Police Station tangani na magkondusir nin operasyon kontra sa duwang persona dahilan sa aligadong nagpapabakal nin mga illegal na sigarilyo. Ang operasyon ginibo sa Puro 4 Barangay Fidel Sortida, Santo Domingo, Albay kung saan nadakop ninda ang duwang persona na inapod sa nasa alias na Jenny asin alias Paul, parehong taga-Bakakay Albay na kumpiskar sa duwang personang ini ang duwang master cases kan Far Star King Size cigarettes na may sanggatos na rim ang laog asin duwa man na master cases kang RGD cigarettes na may 99 rims sa total na kantidad na 106,000 pesos ang duwang persona. Iyo ang dinarana kan mga operatiba kan Maritime Unit asin susugdigdi kay Police Major Roderick Bino ang kaso iyo ang ipapile mismo kan PNP Maritime Group. Ulit tayo ni ang lead agency sa nasabing operasyon. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwang. Okay na tayo. Mabareta na kita. Mabareta na kita. Mga tugang ang mga bareta, susunod na. Magkalipas lang po ka nagkapirang mga paragidomdom. Hindi po sa GB News Express. Back at home you feel so far, waiting for the phone to ring. Dali lang, Chip. Pero may paningit kita, di ba? May, sorry. Lingaw-lingawan ta naman. Lingaw-lingawan ta naman si Ate Shara. Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Good morning, Miss Shara Leron. Good morning po, VP Henry, asin sa tuyang mga paraan tabay. Aram daw nito na ang soft drinks na Coke ang original na ginibo bilang medisina sa kulog nin payo. Basado sa artikulo na naipublish kan Smithsonian Magazine, kan taon 1886 nag-create ang pharmacist na si Dr. John Pemberton nin syrup na may coca leaves asin cola nuts bilang tonic para sa mga taong makulog ang payo, stress o pagal ang lawas. Alagad kan primerong may advertised ini bilang brain tonic asin nerve stimulant, dakol na tao ang nagtana asin na makan refreshing na lasa kaini. No. Kaya imbis na bulong sa kulog nin payo, naging paborito ining inumon nin milyong-milyong tao sa mundo. Yan po, VP ang paningit sa Morning Hirit. Ini po si Shara Maileron. Marhay na aga. Pareho palan kanso sarong bulong na inimbento, bulong sa puso. Aram mo ang Chief Ramer, inimbento siya, bulong sa puso. Kang pinainom sumayhelang sa puso, iba sa side effect. Diba? Day kong aranan, tabata aga. Paningit sa Morning Hirit. Mga
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblesa Street, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DCGB, ang Exciting Bicol Pastores 2025. Ini gigibuhon sa Disyembre 16, 2025, alas 4 nin hapon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2025. Kumpuesto inin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 asin sobra 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa indang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang mga pastores mabaile kan traditional na pastores abilen sa paagi nin Bicol o Spanish o kaya kombinasyon kan duwang lingwahe. Ang third place makakaresibe ding 75,000 pesos. Ang second place 100,000 pesos. Asin ang first place, manggagana nin 150,000 pesos. May special award para sa mga binasunod. Best in street dancing, 10,000 pesos. Best in costume, 10,000 pesos. Asin best in musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2025 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin sa Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 16, alas 4 ang hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2025. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Hani sa Department of Tourism headed by Regional Director Herbie Aguas. Provincial Government of Albay headed by Governor Noel Losal. City Government of Legazpi headed by Mayor Hisham Ismail. Asinan sa inyong istasyon, Radyo DCGB. Always number 1. Always at your service. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, oras alas 6:14. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, face-to-face classes sa probinsya kan Albay. Balik na sa normal ngunyan aldaw dahil sa nagrahay na kondisyon kan panahon.
Biyahe kan barko sa rotang Piodoran Masbate balik operasyon na. Sigon sa Coast Guard District Bicol, efektibo alas 5 nin hapon. Piking kwarta na notara na nag-circular sa Piodoran Albay. Sa lado nasyonal, Ilocos Norte Representative Sandro Marcos, ibinulugar ni dating Congressman Saldico na igwanin 50 billion pesos na budget insertion. DFA daipang nare-receiving konfirmasyon sa pigasabing pag-aresto kay dating presidential spokesperson Harry Roque. Sa ibang nasyon, Indonesian paratrooper nakaligtas sa 1,600 na pie na pagbagsak matapos magkaproblema sa iyang parachute. Sa ibang nasyon, Indonesian o kaya sa business news, LTFRB nagsumiter nin rekomendasyon sa DOTR may kinaraman sa aumento sa pamasahe. Sobra po sa 1,000 ang nagagadan sa stroke asin atake sa puso kada oras sigon sa mga eksperto. Detalles, mga tugang kan mga bareta nyato ngunyan sa lado lokal. Lifted na po ang suspension kan face-to-face classes sa pampubliko asin pribadong eskwelahan sa Albay. Ngunyan aldaw Nobyembre 26 dahil sa improving weather condition. Sa pagikan PDRMC, Absemo Advisory ni Albay Governor Noel Rosal, balik na sa normal asin regular na eskwela ang mga estudyante matapos ipautob ang suspension kan klase asin modular learning dahilan kan makusog na pag-uuran. Darakan Shoreline sa ibong kaini, mahigpit na ipinagbabawal ang pagbalyo sa mga salog asin iba pang aktibidad sa karagatan. Likayan man ang pagbiyahe lalo na sa mga flood-prone roads o harani sa mga river banks mientras na dapat man naman tiniron ang pagiging alerto sunod ng abiso kan mga autoridad asin i-monitor ang kamugtakan kan sa tuyang panahon. Lifted naman pang suspension kan biyahe kan mga sakayang pandagat hali sa probinsya ng Albay, pasiring sa Masbate. Sigon ini sa ipinaluwas na travel advisory kan Coast Guard Station Albay na pirmado ni Commander Alejandro Arica kasuhapon. Sigon sa abiso, dahil ang ini kan paghali kan pag-asa sa tropical cyclone wind signal sa probinsya kan Masbate na pag-araman sa DRRCCA Piodoran na alas 5 kasuhapon pigtugutan ang operasyon kang Roro sa biyaheng Piodoran Masbate asin vice versa. Dagdag mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Al Armario may dagdag man na report. Sunod na simana na sana, tibaad magmaray na diretsuan panahon, ihibon ang dry run para sa traffic solution sa Legazpi City. Yan ang sabi ni City Councilor Attorney Butch Lucila, Chairman kan Committee on Public Utility. Napag-urunan sa traffic consultative meeting na i-dry run ang area kan Rizal to Dapdap sa may duwang gas stations para mariglar ang bulos kan traffic lalo na pag rush hour. Siring man sa may SM sa Barangay Bitano. Plano man ang iba pang lugar sa mga masunod. Alagad dahil sa maraot na panahon, ang mga luminis na aldaw sa sunod na simana sana ini pinagpaplanuhan. Alarmario, DCGB. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, mga pangangaipo asin improvement kan barangay sa probinsya kan Albay, iprioridad kan gobyerno probinsyal sa masunod na taon. Karen Ala sa detalye. Tututukan man ni Governor Noel Rosal ang mga pangangaipukan mga barangay sa probinsya kan Albay kung saan 20% sa 4.1 billion pesos na pondo kan probinsya sa sunod na taon ang inalokal kan probinsya digdi. Sigun sa gobernador, apwera sa mga basic social services na pinagpurondoan sa sunod na taon, dapat manasimbagan kan probinsya ang mga kahagadan asin pangangaipukan mga barangay sa pagsabing halos kadaklan. Talagang kanya-kanya ang mga pangangaipon ay tipahis asin suportang improvement. Ehemplo dyan, ang pagsuporta kan probinsya sa mga taguan ng bangka sa mga West Coast area, partikularmente sa San Miguel Island sa Tabaco, pagbugtak ng mga covered court sa mga barangay na day na nagkasirimbagan kan nasyonal, pati ang mga drainage na pinagdireklamong day nagkatarapos-tapos, mentas tanto 20 to 30 million pesos ang sinabing alokasyon kan probinsya sa mga barangay para iyan sa sunod na taon 2026.
Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, mga tugang pike na kwarta na notara na nag-circular o naglalakop sa Pioduran Albay. Detalye kan Bareta kay Jimmy Nasalita. May advisory si MTR Remote Chief Sir Noel Ordoña sa mga negosyante sa Pioduran maging sa mga nagduduong na mga barko sa pier mag-iringat dahilan sa may nagpapasirkular nin Peking kwarta sa nasabing banuan an modus pag brown out lalo na kung banggi sa kaililuwas an fake na kwarta kung sain anibang negosyante nagbakal na view ni scanner machine na iyo an madeterminar kung falsifikado o bako ang sarong 1,000 pesos na papel alagad ang oportunidad kung nagkataon brown out sa kaililuwas o ibibakal ang fake na kwarta dahil sa day nagpupunksyonar ang mga money scanner sa mga establishmento. Basado kay MDR Remote Chief, duwa na ang nakabot na report sa iya na nabiktima nin Peking 1,000 kwarta kung kaya ini ang pangapulan sa publiko kan mga otoridad magpasiguro pagabot sa kwartang kantidad 1,000 dahil sa may nagsisirkular na Peking kwarta sa Banwaan kan Pioduran Albay. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, tambak na basura sa Barangay Bitano, di man lamang nababawasan. Report hali kay Joshua Bino. Uminagi matapos may putok ang Bareta may kinaraman sa nakatambak na mga basura sa Puro 4 kan Barangay Bitano, Legazpi City. Alagad sa good sa kunyan, wala kitanin nahiling na senyales na nabawasan lamang mas kiliit ang nasabi ng mga basura sa nasabi niya tong lugar. Ini ang padagos na agrangay kan mga residentes kan nasabi ng area dahil ang nagkapirang aldaw ng mauran-uran digdi sa tuya sa Legazpi City. Asin ngunya na aldaw, mainit na naman, delikadong marhay na pag-istaran ang mga basurang ininin mga langaw asin na lamok na iyo ang nagadaranin peligro sa mga residente, lalong-lalo na sa mga aki asin sa mga senior citizen. Susog sa impormasyon na tagapabot kan mga residente sa DCGB News asin sa tuyang paghuhumapot, isina o kaya aram naman kan mga barangay official ang concern na ini. Diyan sa Puro 4 kan Barangay Bitano. Alagad maski kita day tama sa butang kung na ano ang rason kung na medyo atrasado ang pagpalinig sa nasabi ng lugar maski yaw naman ini sa karaman kan mga barangay official. Kung kaya sagkod mo niyan padagos ang pangapodan kan mga residentes na sa mas lalong madaling panahon mahali ang mga nagpakatarambak na basurang ini na halos minalampaw kaya minalantop na sa kudal kan sarong pribadong lote. Dahil maisiyan kung sisay ang nagpaparatarapok alagad mahiling sa nagpakatarambak ng mga basura nakadaklan sa mga ini, mga binaratak na lumbod asin man mga nagkaparatos-patos na mga plastic na daiman segregado. Dagdag na Bareta, Joshua Bino, DCGB. Mga paratokdo sa tabako, tatawananin tauna na insentibo kan lokal na gobyerno. Detalye kang report kay Jomar Bien. Kung sa masunod na taon, makakareceive na ng cash incentive ang gabos na mga paratukdo sa Tabaco City Schools Division Office. Inihulita na ipasar na kasudma kan sangguniang panglungsod kan Tabaco ang ordinansa na ibinusol ni City Councilor Arnold Yobonrobia, Chairman of ang Committee on Education, na nagtataon ng taon na gratifikasyon para sa mga pampublikong paratukdo sa Tabaco basado sa Educational Service Incentive for Public School Teachers of Tabaco City Ordinance. Ang mga public school teachers sa Tabaco Pun Kindergarten, Sunduk High School, kaya riba na ang mga nasa Alternative Learning System Program o ALS, maresibinin tig 1,000 pesos na insentibo kada taon pun sa masunod na school year. Sinabi ni Konsyalon Rubia na ang cash incentive na ini na itatao kan lokal na gobyerno kan Tabaco iyon bilang pag-apresyar man sa dedikasyon sa serbisyo kaining mga paratuklo na nag-contribute nin marhay para sa pag-uswag kan edukasyon sa syudad.
asin ini susug sa saya tangani na lalo pang masuportahan man ang commitment kang city government na mapromotir ang quality basic education. Mapadapit naman duman sa mga paratukdo sa mga pribadong eskwelahan. Sinabi ni Honrubia na pinaghahanapan pangunyan kan sanggunian panglungsod nin legal na basihan na ang mga nasa pribadong sektor na mga paratukdo iyon matawan man nin insentibo hali sa pundo kan gobyerno. Yan ang report ni Omar Bien, DCGB. Alas 6:25 na oras po sa Pilipinas. Mga bareta sa lado nasyonal, asin sa luwas kang nasyon, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Rate. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Rate ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Rate para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang! Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immuniplus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DCGB, ang Exciting Bicol Pastores 2025. Ini gigibuhon sa Disyembre 16, 2025, alas 4 nin hapon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2025. Kumpuesto ininin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 asin sobra
hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa indang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilin sa laog nin 8 minutos. Ang mga pastores mabaile kan traditional na pastores abilin sa paagi nin Bicol o Spanish o kaya kombinasyon kan duwang lingwahe. Ang third place makakaresibe ning 75,000 pesos. Ang second place 100,000 pesos. Asin ang first place manggagana nin 150,000 pesos. May special award para sa mga binasunod. Best in street dancing 10,000 pesos. Best in costume 10,000 pesos. Asin best in musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2025 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin sa Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 16, alas 4 ang hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2025. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Hani sa Department of Tourism, headed by Regional Director Herbie Aguas. Provincial Government of Albay, headed by Governor Noel Rosal. City Government of Legazpi, headed by Mayor Hisham Ismail. Asinan sa inyong istasyon, Radyo DCGB. Always number one. Always at your service. GB News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal, kunday po madagdagan ang 2026 na budget kan DPWH na mimiligro na maabot sa 300,000 na senior citizens na nasa waiting list kan ahensya ang posibleng dai makaresibikan sa indang pension sa masunod na taon. Inan ipinagbulgar sa Senado may kinaaraman sa proposed budget kan DSWD kan uminaging Lunes. Sigun sa ahensya, 12 billion pesos ang kinakaipuhan para mataonan ki ang sanggatos o 1,000 na pesos na monthly pension kan mga ini. Pinagasabi na milyon na indigent na senior citizens ang padagos na sa waitlist kan DSWD kan uminaging alaw. Pero sa budget deliberation, napag-araman na 8 billion pesos lamang ang naitalaan para sa 2026 para sa waitlisted na mga lolo asin lola o initama lamang sa mga pensions na masobra sa 600,000 na senior citizens. Base sa Senate Committee on Finance by Chairman Senador Bongo, ang nagbusisi may kinaraman sa pundo kan mga senior citizens sa social pension. Nangapudan ini sa mga pag-iriba sa Senado na kinakaipuhan na tawanin prioridad ang pundo sa DPWH para sa kapakanan kan ribo-ribong mga nagitios na mga senior citizen. Ibinulgar ni dating Ako Bicol Party List Representative Saldico na may sadiri man na darakulang budget insertions si Ilocos Norte Representative Sandro Marcos no minabot sa 50 billion pesos kanakalihis na taon. Sa kaduwang parte kan sa iyang video kasuhapon, sinabi ni Ko na bako sana si Presidente Ferdinand Marcos Jr. an may pigsingit sa national budget kundi pati an sa iyang matuang aki. Sigon kay Ko kan 2023 may 9.63 billion pesos. Kan taon 2024, 20.174 billion pesos. Asin ngunyan na taon 2025, 21.127 billion pesos na may totalmente na 50.938 billion pesos. Dagdag paniko na taon-taon may sugo si Representative Marcos kada bicameral conference committee deliberations na sabayan sa iyang mga proyekto sa budget. Mantang istorya paniko na naaraman niya gikan sa mga kontraktor na dagiton si Representative Marcos sa iya kan paghururunan ang 2025 budget dahil kulang ininin 8 billion pesos na netao sa gusto kaining idagdag. Ang sabi paniko, sinabi ni Marcos na ipapatanggal siya asin ma-file nin dakol na kaso kontra sa iya dahil kulang nin 8 billion pesos ang insertion na gusto niyang ilaog. Dahilan kaini nakapag-advance na sa iya ang mga kontraktor nin por medyo tadai na ilaog ang bilong na kantidad. Kaipuhan niyang magbalik nin kwarta sa mga kontratista. Ipinost man ni Ko sa Facebook ang pigasabing listahan kan mga insertion ni Marcos poon kan taon 2023 sagko 2025. Dahil man kay ni sinabi kuno arin iluluwas ang part 3 kan sa iyang pahayag.
Makusog man na pinahimutikan ni House Majority Leader Sandro Marcos ang alegasyon ni dating Representative Saldico na imbelto siya sa bilyon-bilyon na budget insertions para sa taon 2023 sagko 2025. Sigon kay Sandro, madali sa nang magtukaw sa hampangnin kamera sa ibang nasyon asin magutik. Sinabi niyang wala manin kredibilidad siko asin may sadiring interest na ribo ko ng gobyerno. Tinawanin doon ni Sandro na pigigibo ka ini tanganing tanganing makalikayan sa diri kaining kaso. Sigon sa Presidential Sun, gustong pabagsakon niko ang presenting administrasyon para maimbelto siya sa iyang krimen. Kung maabsuelto siya sa iyang krimen. May naresibi man sinang informasyon na nakipagkasundo na siko sa mga grupong makikinabang kung magkaigwanin ribok sa politika. Dadag pa niya na kolektibong nagdesisyon ang Kongreso. Asin tinanggal siko bilang appropriations chairman dahil sa pigasabing daing sawang kaunasan sa korupsyon asin bako dahil sa kagustuhanin sarong tawo sana. Sirabi kang kongresista na hiling man sa nagkapirang distrito ang mga sagasa na proyekto na pinagkukonektar kay ko. Abiso ni Sandro, Congressman Sandro, sa publiko na daay magpaloko. Sinabi niyang bako journalist o truth crusader si Saldico, ini sarong kriminal nag-iwas sa hostisya. Dapat na maging marikmat ang publiko asin dai magpabudol kay ko dahil sa bagong revelasyon na pigigibo kay ni kundi destabilisasyon. Iimbestigaran man kung may basihan ang sahot kay Department of Justice DOJ Undersecretary Jojo Cadiz Jr. Inan sinabi kan Malacanang matapos akusaran ni dating Congressman Saldico ang pigasabing bagman na iyo ang nagre-resibe nin kickback para kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na kung imbelto si Cadiz sa pigasabing pagresibe nin kickbacks dapat manamaging bukas sa investigasyon, pero tinawanin doon kan opisyal na dapat igwang ebidensya na akusasyon niko kay Cadiz. Sinabi ni Castro na wala siyang update kung ano ang status ngayon ni Cadiz. Pero sigon sa Department of Justice, nakalive niya ng opisyal poon kang Nobyembre 21 sagkod 28. Sinabi niyang hearsay man sa nagiraray ini dahil bako siko ang personal na nag-deliver. Base sa akusasyon niko, sinugo siya ni dating House Speaker Martin Romualdez na ito ang kickback money kay Cadiz para iyoan magdara sa presidente. Bigusolong mga tugang sa Kamara de Representantes ang pag-investigar sa mga pahayag ni dating Ako Bicol Representative Saldico asin dating Department of Public Works and Highways o DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. May kinaraman sa bigasabing insertions asin pagbayad nin kickback sa 2025 national budget na ligadong ipinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sirarom kan isinumiter na House Resolution 515 ni Teacher Representative Antonio Tino, Gabriela Representative Sarah Jane Ilago, asin Kabataan Representative Rene Co, tinawanin doon sa resolusyon na ang tunay na paninimbagan o accountability. Daing nare-receiving konfirmasyon ang Department of Foreign Affairs o DFA, may kinaraman sa pigasabing report na inaristo na si dating Presidential Spokesperson Harry Roque sa The Netherlands. Sigon kay DFA Secretary Maria Teresa Lazaro na may mga nadangog sindama nungod digdi pero warang konfirmasyon. Solamente nga ni Mahada sana ang pwedeng magkonfirmar. Sinabi pa kan opisyal na kinanselar na nindaan pasaporte ni Roque susog sa desisyon kan Pasig City Regional Trial Court Branch 157. Sa sarong pahayag, pinahimutikan man ni Roque na inaresto na siya. Kasabay kainit, pighiras niya na may flight siya haling Amsterdam, pasiring sa Vienna, asin Austria, kaso hapon. Ikinaugma ni Senador Bam Aquino ang 1.38 trilyon pesos na pondo para sa edukasyon sa taon 2026 na pinakadakula sa istorya kan Pilipinas. Inapod niyang sarong tunay na education budget na magatabang tanganing masimbagan ang kadakulaan o kakulangan sa classrooms asin mapakusog ang nutrisyon kan mga estudyante. Sinabi ni Aquino na nagtagama ang Senado ning kadagdagan na 70 billion pesos sa version kan 2026 national budget na itinaas ang pondo para sa construction in classrooms gikan sa 13.2 billion sa National Expenditure o NEP pasisiring sa 65.9 billion
o 52.7 billion ang paglangkaw. Tinawanin doon ni Aquino, the chairperson kan Senate Committee on Basic Education, na naglala ang pagkaraot kan mga classrooms dahil sa linog, bagyo at iba pang natural na kalamidad. Apera sa padagos sa pagdakula nin mga estudyante o pagdakol nin mga estudyante, naglaom sa publikong eskwelahan o na naglalaog sa publikong eskwelahan kada taon. Sinabi niyang ang version kan Senado kan budget nagsusulong din sarong makusog na solusyon sa backlog na nangangaipuan din maabot sa 540 billion pesos. Tanganing dagos ng Marisol GB News Express. GB News Express. Bareta ngunyan mga tugang sa luwas kan Pilipinas. Nakaligtas po sa aksidente ang sarong Indonesian paratrooper na namidbidan na si Salman Krisnes matapos bumagsak sa 1,600 na pie kan magubot ang sa iyang parachute sa training exercise na ginibo sa Sulaiman Air Base sa East Jakarta. Sigon sa Indonesian Air Force, maski binagsak ni halangkaw si Salman, nagsapar sa nanin bari sa piad o hips asin sa ngunyan, stable ang kondisyon kay ni. Asin panago sa nagsasairaram sa kadagdagan na medikasyon. Sinabi kan tagapagtaram kang Quick Response Forces Command o Kupasgat kan militar na nagkaigwan ng problema ang parachute sa pagkakabit ka nagkaperang lubid. Mantang naglukso ang paratrooper gikan sa hababang altitude kan Hercules C-130 aircraft. Napagarama na ang Kupasgat bidbid bilang Orange Beret na sarong elite Special Forces Unit kan Indonesian Air Force na responsable sa anti-terrorism operations, airfield defense, intelligence operation, as in parachuting mission. Business News. Bareta po sa kamugtakan ka negosyo kinumpirmar kan Department of Transportation na naresibin na nindani sunumeter na rekomendasyon kan Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB may kinaraman sa hirit na dagdag pamasahe sa mga pampublikong transportasyon. Sigon sa ahensya, pigiripaso iningunyan ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez. Alagad dai man nagtaon nin ibang detalye ang DOTR kung may kinaraman sa laman kanasabing rekomendasyon. Health news, aramon tada po ang bareta, may kinaraman sa numero kan mga pinag-atake sa puso kada oras sigon sa mga eksperto. Istorya kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Kada oras sobra sa 1,000 nakatawag. Ang nagagadan sa stroke sa sinatake sa puso kausa kan high blood pressure. Inapatanid ka mga eksperto sa salud sa kinaban kasabay kang pagtaonin doon nakadaklan sa mga nasabing kagadanon pwedeng preventaran. Sa itong sinabi, nagaipuan sa naning kampiyada sa lifestyle, araw kang pagkaon ng masustansya, as in low salt diet, pagpondo sa paninigarilyo, pagiging aktibo asin pagkakaigwa, nin quality sleep asin pagbawas ng stress. Sigon sa mga health experts, ang mga ini pwedeng makapagpababa nin blood pressure. Health News from Newsbase, Mardela, daing iba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, report sa kamugtakan kang panahon kay iba si Jaime Bordales, hali sa Pag-asa. Po marahay na aga sa mga paraan tabay para po sa weather forecast digdi sa Bicol as in digdi sa bagyo na nasa loob ng giraraykan sa tuyang area of responsibility. Kaso bagong aga, alas 4 ning aga, ang bagyong si Verbena padagos man na nagkukusog asin padagos na naghiro po pasiring digdi sa direksyon kan Sulnupan, Norte Sulnupan. Nasa iyang lokasyon kasubagong alas 4 nin aga nasa 130 kilometers west kang Coron, Palawan. Asin sa iyang maximum sustained winds nasa 85
kilometers per hour as in pagbugso kang Duros o Gastines nasa 105 kilometers per hour. Ini may rekas na 25 kilometer per hour as in kung mapadagosan sa iyang presenteng paghiro as in direksyon, posibleng nasa 405 kilometers west ng Coron, Palawan na ini sa masunod na 12 oras as in piglalauman man na maluwas ka na sa tuyang area of responsibility sa agang hapon. Sa ngunyan, wala naman nakitang nakabanderang tropical cyclone wind signal digdi sa Kabikolan as in laumantaan mas marahay na panahon sa maghapon apara na sa naduman sa mga birigla ang pagpuran na kung minsan may kaibang pagkikilat as in pagdaguldol dara po iyan kang mga localized thunderstorm na pigtataramda. As in, ining shear line ang padagos man na nakaka-apektar duman sa eastern section kang northern as in central Luzon, mantang so northeast monsoon o amihan, apektado man kay ni ang northern as in central Luzon. Digdi manggiraray sa Bicol ang sa tuyang temperatura sa maghapon, pinakahababa na sa 25 degrees Celsius. As in, pinakahalangkaw posibleng umabot yan sundong 32 degrees Celsius. As in, ang mga kadagatan sa Kabikolan, piglalao mantang magiging moderato sa goods sa kung minsan maalon kaya ingat manggiraray, lalong-lalo na so nagagaramit sa radip na bangka. So yan lang po muna ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po dito sa Pag-asa DOST Legazpi. Jaime Bordales po sa Liwat Marhay na Aga. Mga tugang iyang pandetalles kan GB News Express. Nagsurat po kan Bareta News Director Mar de la Cruz. Katuwang si Jenny Balyaran as in Angel Mostaza o kaya si Nicole Ann Gloriani. Siring man ang report kan Megaforce Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sa indong nadangogan, GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. ABP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite
Malapit sa Sagmin, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Hairprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin, wala kang talo. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Hairprint, sigurado kang astig ang resulta. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service,
Service, Function Hall Management and Services, Food Orders, New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblesa Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio, Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tobacco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita mga tugang sa programa. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mga tay, kay pan po nasabayanin protection Liverade, Silimarin Capsule. Ang Liverade Silimarin Capsule para po sa load asin protection kangatay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liverade. Sarap puntong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa roldo na pag-inom kang Liverade. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para posibleng mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man wala, mahilig ka man uminom o dahi. Mas maray na isabay ang Liverade Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liverade na. Para po sa baskog na atay, ang Liverade Silimarin Capsule mabakal po sa mga butika nationwide. Sige, Chief Ramir, padagoga daw tabi iso. Ano sa material kang wish ko regalo mo? Mga tugang, dangugun tatabi ni ta taon pagbalik kong 7:30 pag irestoryahan ta po ini ha. Para po sa tuyang Christmas gift sa tuya tabi na mga aki na kapo sa pagkabuhay. Uya po sa mo yang infomercial, may kinaraman mga tugang sa wish ko regalo mo. Ano ta napa-approve ko na po sa date niya sa December 19. Ano? Napa-approve ko na po sa date niya sa December 19. Gigibuhon ta po ang wish ko regalo mo dyan mga tugang sa Pacific Mall Activity Center. Ano? Hindi kaya saro sa mga programa mi sa DCGB na haranihon po sa sakuyang puso. Kung paano mga tugang na mapaugmataan sa tuyang mga aki na nagkapos sa pangangaipo, asin mapaugmata sinda, mga tugang para po sa makaresibinin kantidad na regalo sa kantidad po na abot kan sa tuyang maiko-contribute. Ano. Initially, matarget mo na kita ki mga 300. Ano. Pero kang last year na dublita yan eh. Kang last year na unexpected po ito kang last year, mga tugang nakaabot kita ki more than 600 na mga aki na actually day mi na kalkulo so hiwas so venue
panoon po sa Pacific Mall Activity Center. Kaya pasalamat ako sa Pacific Mall Management tabi ta okay na sa inda sa venue, may communication na kami po duman. Kaya starting today hanggang po siguro ang deadline ta is mga 13 gayo, December 13 ta. Siyempre, so iba mabakal pa kami kan mga regalo, maparatos pa po kaiyan para po pag 19 may distributa mga tugang sa mga aki na medyo kapos po sa tendang pagkabuhay. Uya po sa mo yung infomercial, may kinaraman po sa bagay na yan. People making lists, buying special Wish ko, regalo mo sa Radyo DZGB. Sa Giraray, sabay-sabay niya to na ipamati sa mga kaakian na kapos sa pagkabuhay ang tunay na spirito kan Pasko sa paagi kan pagsimbang sa mga gusto nindang regalo. Tawan niya to giraray nin kaugmahan ang mga aki na masunod ang sa indang kahagadan sa paagi kan Wish ko, regalo mo sa kantidad na 500 pesos. Ang sa tuyang mga beneficiaries nag-iedad din 5 hasta 8 anyos, residentes kan Legazpi asin Albay. Ang mga aki na gusto nin regalo, pwedeng ipadara ang sa indang mga kahagadan sa paagi kan pagsurat sa papel kan sa indang pangaran, eksaktong address, edad, birthday, contact number, asin regalo na mo yung maresibi nguya na Pasko ng kantidad na iba sobra sa 500 pesos asin ihatod sa DCGB. Pwede mo na i-text sa 0927-777-5548 or i-comment sa DZGB Facebook page. Sarong aki kada pamilya ang pwede magpadara kan sa indang wish na regalo. Ang deadline sa Disyembre 12, 2025, alas 5 ng hapon. Sa mga interesado na mag-sponsor sa wishes kan mga aki, magbisita sa DCGB or mag-text sa mga reporters asin announcers kan DCGB o ipadara sa GCash number 0995-984-5151. Kaya ngunyan na Pasko, share your blessing sa mga aki na nangangaipo. Ang wish ko, regalo mo, ligibuhon sa Disyembre 19, 2025, ala 1 ng hapon sa Pacific Mall Event Center, Lanco Business Park, Legazpi City. Wish ko, regalo mo. Merry Christmas sa Indogabos. Halik sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Why don't you give love on Christmas Day? Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Babalikan ta po daw dyan, mga tugang 7:30, para po ma-explain ko garay sa doan, gigibuhon ta sa wish ko regalo mo. So just nagsusurat kami kan sa mga target na mga barangay na day pa po na suratan kan minaging taon. Kaya po, sa mga gusto mag-sponsors dyan, tabi, announcement sa GCash later, sa kantidad po na 500 pesos kada sarong aki. Pwede na pong mapaugma, lalo ang mga kakian na medyo kapos po sa indang pagabuhay. Yan po ang wish ko, regalo mo. Babalik kayo yung taon-taon tabi, 7:30 sa programa ng hapot. Kaya po, kung mag-sponsor dyan, pwede na ka pong magpon-pon po na mag-message sa kuya sa 0928-777-5548. 0966-203-0034 o kaya duman po sa GCash number na ipig-announce mga tugang duman po pwedeng ipadaraan sa inyong mga donasyon o ihatod po sa DCGB kumpira pong aki ang sendo na kaya mga tugang na sponsoran sa wish ko regalo mo. Salamat kan sa rong pagantabay. Mabalik po ako 7:30 hanggang alas 9 sa programang Hapot sa DCGB. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Masunod na Bareta alas 7 kasabay si News Director Mardy La Cruz. Asin po Miss Jasmine Balolo. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Goodbye. God is good all the time. Tapos na ang programa. Lakaw. Pasiring sa lamesa. Kayo
Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth